efo sbaddi i, asgwrn yn chi traeth ddawd. Asgwrn yn chi traeth ddawd. Asgwrn yn chi traeth ddawd. Asgwrn yn chi traeth ddawd, Asgwrn yn chi traeth ddawd. Asgwrn yn chi traeth ddawd. Asgwrn yn chi traeth ddawd, Does neb yn siŵr pry wnair y busnes fideo oedd yn gyfrifol am y cam nesaf yng ngyrfa Ricky. Ond yn sicr y tro nesaf iddo ddod i'r amlwg oedd yma yn Rhef Amsterdam. Tref liwgar dros ben. Mae'r rhan nesaf o'i bywyd yn llibir cai fel bydde Ricky ei hun yn ei ddweud. Ond fe ddeithwn ni o hyd i un o'i ffrindiau. Hei, roedd Ricky yn poblogaidd iawn yma yn Amsterdam. Roedd yn cyfarwydd y fideos ac hefyd yn cymryd rhan pan fydd pobl ddim yn troi lan. Roedd pawb yn rhyfeddu at maint ei Dalent? Ja, y dalent. Ac eisiau gweld mwy a mwy a mwy. Dewch ffordd hyn fel enghraifft o un o'i ffilmiau. Gwelais llygod ble ar y bwrte, ble'r y bwrte yn y te, llygod yn bach a clogs ar wel metisbe am mynd clic clop ar dde. Gwelais llygod ble ar y bwrte, ble'r y bwrte yn de, llygod yn bach a clogs ar wel metisbe am mynd clic clop ar dde. Mai, hei! Erbyn hyn roedd Ewrop wedi gwirioni ar Ricky, ac fe gafodd y fraint o ganu wlad Norwy yng nghystadleuaeth Can Ewrop ym 1981. Ie, Ricky oedd Sven Hoyw yn noson honno. Zigens and floggend and matron, and outsens and flingins a cat. Astons and father deodorant, mit ball e aerosolvlat. Es sand fundende. Le Pays-Bas, 12 points. Norvège, 0 points. Norvège, 0 points. O fiwn y chategoriau ddiwedd o'r rhaglen, roedd Ricky ar fwrdd John Logic yn hedfan i New York yr Unol Daleithiau. Yma eto fe ffolodd yr ifanc y canol oed a'r hen ar ei ddiffiant trwy'r diymhongar a'i ganu syml ag onest. Rwy'n dy garu, ceffil mawr, cos ti'n deall drud. O peth sengl dim, wy'n ceisio gwneud. Ti wastad na, i fenthyg, cymorth llaw carw. Rwy'n dy garu, mwy na dim, cos ti'n fy haren. Dim ots beth mae y byd yn dweud am bath fi. Rwy'n gwnd y serch bydd bob ffordd gweld fi'n cry. Rwy'n dy garu 400,000 lot o reswm. Ond mwy na dim, rwy'n serch ti'n fy haren fi.
Cyfarfu a geneth lan o'r enw Amy Lou Levine, oedd yn ddawnswraig ac yn gantoreth rhan amser mewn clwb nos yn Las Vegas. Syrthio mewn cariad â hi, ac o fewn 8 mis a hanner ei phriodi. Ymhen pythefnos ganwyd Ricky Jr, sydd erbyn hyn yn fachgen mawr 12 mlwydd oed. Ac fel i chafbwynt i'r rhaglen deyrnged yma, rydw dwi'n falch o ddweud ein bod ni drwy gyfrwng lloeren y satellite wedi llwyddo i gysylltu'n uniongyrchol a Ricky Hoyw a'r teulu y tu allan i'w suite yn y Barbados Hilton. Noswaith a Ricky Hoyw, Amy Lou Levine Hoyw a Ricky Jr. Nos da. Ie, diolch am gytuno i roi cyfweliad i ni. Wel, eich pleser chi. Gai ddechrau drwy ofyn faint o gysylltiad sydd yn union y dyddiau hyn rhyngddo chi a Chymru? Wel, fi gyda cadw lot fawr o gysylltiad a hen gwlad Cymru. Fi gyda newydd wneud fideos dyrchafiad i fy record newydd Cymraeg fi ar S4C. Hefyd fi gyda wedi prynu 2 tŷ bach, un yn y gogledd ac un yn y de. Tŷ bach? I fi cael gwyliau fi yn Cymru gwalia yn te. Gwlad y menyn gwirion. Tŷ haf, nid tŷ bach. Ydy Ricky Jr mewn i nhw'n siarad rhywfaint o Gymraeg? Mae nhw'n rhwgl yn y Gymraeg. Fel beth? Twll di'n bob sasio? Beth am Amy Lou? Cymru armpit, yo. Armpit? Armpit! Da iawn, da iawn wir, ardderchog. Wel, y cwestiwn nesaf... Scusi, Gareth. 3 million a tax? Mafia? In concrete overcoat? Hey, no. There's a mafia. Oes rhywbeth yn bod? No. Mater o 3 million o doleri i'r inland revenue. Bwced rew mam giwn. Oedd A sut yn union ydych chi'n teimlo ar y foment drist yma'n hanes chi fel teulu? Yn gosau, siwr fi'n teimlo i chi nawr. Rwy'n mae'r cythrew. Toswn ni'n arian ddyn, da bi dam. Drwy'r dydd hyn, bedi bam. Toswn ni yn arian ddyn, ni fasen rhaid fi weithio'n galed. Da bi dam. Toswn ni yn bedi bam.